Bonjour, chers internautes. Bienvenue dans le plateau de la Global Rainbow Foundation Web TV. Nou lemision azordi Ou pa tousel, GRF avek ou. E sa lemision la, se enn emision pou fer ou dekouver bann personn an sitiasion de andikap, ki li bann etidian ou bann profesionel. Jérôme ek mwa, azordi, nou sur le plateau, e avek nou kom invite, nou ena Misie Pauline e so madam. E nou pou fer zot dekouver li. Bonjour, Misie Pauline, bonjour, madam. Bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour, Jérôme. Bonjour. Misie Pauline, eski ou ti kapav rakont nou ou parkour? E bonzour, mo apel Louis Claudy Pauline, e mo ena 56 an, biento 57, dan enn semenn 57. E mo abit Baie du Tombeau, mo marye, mo ena de zanfan, trwa ti zanfan. E ki mo kapav dir, se ki mo'nn grandi, mo ne a Camp Yoloff, mo'nn grandi a Roche Bois, mo'nn fer tou mo lanfans, mo adolesans, enn parti mo lavi adilt Roche Bois. Ok. Epi kan nou'nn marye, nou'nn al abit, apre, kelke tan apre nou maryaz, nou'nn al abit Baie du Tombeau, la kot nou pe viv aktielman. E mo karyer, se ki mo'nn koumans, mo'nn al lekol, lekol gouvernman Roche Bois. Apre, swit a sa, mo papa ti enn doker, mo'nn gagn labours pou mo al fer enn parti mo lane skoler, setadir Form 1 a Form 5, Collège de la Confiance. Epi mo'nn terminn mo HSC, mo'nn fer mo HSC Collège du Saint-Esprit. Apre kelke boulo isi e la, mo'nn integre lafors polisier an 1987. Ah wi, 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 Misie Pauline, ou dir nou ou'nn integre lafors polisier, me dan ki seksion lapolis ou ti ete? Mo'nn koumanse kom regilie, nou apel regilie lapolis, e mo'nn debit mo karyer la kot mo abite mintnan, dan stasion Baie du Tombeau. Wi. E an pasan, mo salie bann manm ki ti avek mwa alepok. E apre kelke tan, mo'nn selekte pou al form parti National Coast Guard ki ti fek kre. E mo anvi dir ki kan mo'nn selekte National Coast Guard, se enn blessing pou mwa. Parski lanvironnman marin ti enn lanvironnman familie pou mwa. Vi ki mo papa ti travay dan lepor, mo frer ti travay dan lepor, mo bann fami ti preske bann peser, bann marin peser, mo ena bann tonton marin. E lavi bato ti enn lavi konfortab pou mwa, ti fasil pou mwa, mo integre. Se gras a sa ki mo'nn resi, kouma dir, integre mwa fasil dan lavi National Coast Guard. E peti a peti, mo'nn grandi dan National Coast Guard. E an 89, mo'nn gagn lasans al swiv enn formasion 3 mwa edmi dan Lenn, e kom operater radar. Epi mo'nn retourne, mo'nn kontign travay, 92, e mo'nn pas mo lexame pou mo vinn serzan polis. Mo'nn kontign travay, mo'nn responsab de trwa inite dan National Coast Guard. 99, mo'nn gagn lasans ankor, gagn lot bours, sa fwa inpe pli long, pou mo al fer enn formasion pou vinn ofisie, sou-lietnan. Formasion la isi 9 mwa, teori, e swit, e pandan sa formasion teori la, gouvernman indien finn ofer mwa enn lot labours. Mo fer set fwa, kontign sa formasion ki mo ena la, fer li vinn enn formasion teorik, enn formasion pratik, lor lamer, sa la pratik lor bato, pandan 6 mwa. Savedir, an sel kou, mo'nn fer 9 plis 6, 15 mwa dan Lenn a Tresh, tousel, san fami, e mo ti marye, lerla mo ti ena enn zanfan. Wi. Li pa ti fasil, me nou bizin adapte. Epi, kan mo'nn retourne, mo'nn kontign travay, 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 ziska 2005. E 2004, mo'nn konpoz lexame pou vinn inspekter. E 2005, mo'nn vinn inspekter, Die mersi, mo'nn travers lexame, mo'nn vinn inspekter. E apartir 2005, mo kapav dir ki la, mo karyer inn gagn enn lot tournir, parski la, mo'nn gagn lasans al reprezant Moris lor boukou forum, workshop, seminar, lor internasional. Savedir, mo'nn al inpe partou pou al reprezant National Coast Guard, e Mauritius Police Force, e Moris, lor sa bann konferans la. E mo finn gagn osi lokazion an 2006 pou al fer enn lot formasion avek Lezetazini, bann Coast Guard amerikin dan Yorktown, Virginia. Sa ti enn lot epizod bien, bien interesan de ma vi. Ah, Ah wi. Nou ena osi Madam Pauline sur le plateau. Ti kapav prezant ou, madam, silvouple? Oui. Hein? Je suis Madame Pauline. Ouais. Mo ena de zanfan. Ouais. Apre, trwa ti zanfan. Eski ti fasil pou, avek Misie Pauline, eski ou lavi koup ti fasil antan ki Misie Pauline ti enn polisie? Ti fasil pou ou? Non. Li pa ti fasil la, me selman li ti fer avek, la, fer avek. Fer avek, bizin abitie. Abitie. Abitie pou kav. Be travay la ki koumsa, ou bizin abitie. Nou abitie apre, mem bann zanfan, me parti, nou fini abitie. Ouais. Parski Misie Pauline, be, letan pe rakont nou la, inn al aprann deor, tousala, inn al Lenn. Wi, nou fer avek. Ouais. Wi. Ouais, parski li pa fasil la, pou ou ti enn Wi, mo ti pe travay tou an mem tan, la, kan li ti parti la, 2 an la. Ouais, ouais. Travay tou, okip. Mo ti ena enn sel zanfan, ti okip zanfan tou. Ouais, dakor. Nou fer avek, li ti difisil, me apre, avek letan, nou aprann viv avek. Me kot sa ou ti travay, madam? Mo travay Cobra. Ah, dakor. Ouais. Ouais, Riche Terre, sa. Wi. Ouais, ouais, ouais. Aster ou ankor travay, sa? Non, non, mo'nn arete mintnan. Ou'nn arete. Mo'nn gagn mo deziem zanfan, mo'nn arete. Ah, dakor, dakor. Wi, Misie Pauline, anfin, dir mwa, kouma ou dekouver la GRF? Kouma ou vinn ver la GRF? Mo kapav dir ki mo pa ti konn VGRF ditou, ditou, ditou. Mo ti antann parle ki misie Parsuramen ena enn fondasion, mo ti antann parle koumsa. Ouais. E mo'nn konn GRF atraver mo garson. Kan mo garson Nicolas finn reisi so lexame HSC briyaman, avek 5A, e vi ki mo enn deziem zenerasion Chagosien, setadir mo mama, mo papa, bann Chagosien, atraver misie Olivier Bancoult, ki'nn met nou an kontak avek misie Parsuramen. E Nicolas, mo garson, inn gagn enn labours, enn sponsor avek Fondasion Rainbow. Se gras a sa ki mo'nn konn misie Parsuramen. Atraver sa, misie Parsuramen inn invit mwa vinn rankont li. Mo vinn rankont li, a se moman ki mo'nn konn Rainbow Foundation. Ok. Me misie Pauline, kan ou'nn perdi ou lavi, kouma ou'nn santi ou? E li ti gradiel sa, mo'nn perdi mo lavi, li ti gradiel, e gras a, anfin, pa gras a maladi, plito se akoz lamaladi ki mo'nn perdi mo lavi. Li ti gradiel dousman, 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 ziska deryer li vinn enn nivo kot mo pa ti kapav soutenir. E mo ti anvi remersie bann kamarad avek ki mo ti pe travay alepok, mo bann sef ki'nn soutenir mwa, ki'nn ed mwa. Zot ed mwa ziska dernie moman, ziska mo nepli kapav tini. Mo'nn trouve ki mo ti enn fardo pou lorganizasion kot mo ti travay. Mo'nn oblize pran retret. Li pa ti fasil, di zour o landime, ou admet ki ou pa tro kler. Li pa ti fasil. Me ou moral bizin ot. Kelkefwa li down, kelkefwa mo down, kelkefwa li down, me moral bizin ot. Mwa, mo dir, lavi kontigne. Apre, toultan, mo ena enn zafer dan mo latet, toultan sa tronn dan mo latet, ki ena dimoun ki pli dan bez, sorry lexpresion, ki pli dan pez ki mwa. Ki pli dan pez ki mwa, ki sa bann dimoun la, zot pe kapav fer avek, kifer mo pa kapav fer avek. Dakor. Ena sa koze ki dir ou, tan ki ena lavi, ena lespwar. E ou, madam, kan misie ti perdi lavi, kouma ou'nn fer? Kouma ou'nn fer alamezon? Me gradielman, li pa'nn perdi li enn sel kout koumsa, li gradielman, me nou'nn abitie, nou esey organiz nou, mo pe organiz nou pou sakenn son tour okip li, mo bann garson tou, oubien okip li, sakenn son tour. Si nou ena pou sorti, nou, enn kikenn i res alamezon, konpran? La, nou esey, nou bien, nou organiz nou. Mintnan, li vinn enpe pli fasil. Komansman, li ti enpe, mo pou dir ou, difisil, parski nou pa ti atann, ti pa pou arive enn zafer koumsa. Me nou'nn abitie, mintnan nou'nn abitie avek li. Sakenn son tour, nou relie, sakenn son tour. Anplis de sa, mo ena mo frer tou ki abit avek mwa, mo frer isi andikape. Pa andikape, li andikape mantalman. Ena mo frer, mo okip mo de ti zanfan tou, parski enn la, ena trwa, me enn la lakres. De la, kan zot pa lekol, nou mem okip zot. Kom li pa tro kler la, bannla vinn, bannla konpran bann zanfan la. Mo okip li. Wi, Misie Pauline, ou ena ti zanfan tou, eski ou zwe avek zot? Ah wi, ah wi, biensir, biensir. Biensir, biensir, biensir. Zot bien abitie ar nou la, vakans lekol la, zot la. Zot la, anfin, zot la toultan parski zot abit avek mwa mem. Wi. Me la, zot vakans lekol, zot full, zot kone ki mo bizin, zot konn ases mo bann zafer, ases mo delo, mo manze, zot okip mwa, zot okip mwa, zot kone ki mo bizin, mo kontan ekout radio, zot amenn mwa twalet, et cetera, et cetera. Si parfwa mo bizin mont leskalie, mo al lao, zot trap mo lame. Mem tipti, tipti la ki ena 1 an, 1 an edmi, li konn amenn mwa twalet aster. Li konn trap mwa, li amenn mwa twalet. Savedir ou bann ti zanfan bien kontan ou, bien gard zot. Mo bann ti zanfan bien kontan mwa, bann ti zanfan. Ki mo bann ti zanfan, ki mo de garson, ki mo belfi, zot bien kontan mwa. Zot bien kontan mwa. Oh, wi. Wi, savedir ou lazourne, ou pa tousel alor, ou lazourne bien ranpli. Non, mo pa tousel, mo leve gramatin, mo leve gramatin, mo pena, mo pena. Dizon ki sa, la, kan ou fer 33 an kom paramiliter, sa lavi ordone la, li fatig ou. Kan mo ti travay, mo ti al, mo leve, kout, ninport ki ler mo al dormi, mo pou lev mem ler, mo pou lev 5 er edmi, 6 er mwin kar, mo fini leve. O komansman, sa ti fatig mwa, aster, mo dir, be, mo pena nanye fer, kifer to bizin lev sa ler la? Donk, mo leve 7 er, 7 er, 7 er, 7 er 15, mo leve, mo desann, mo fer mo twalet, mo fer bann zafer. Mo pastan prefere, mo kamarad prefere, se mo radio. Kouma mo leve, mo met mo radio, mo ekout mo radio. E ziska enn ler, radio fini, mo dezene. E si ena bann seri dan televizion dan lazourne, nou ekoute, nou ekoute. Mo pa trouve, me mo ekoute. Mo seye konpran. Epi, la, apre, mo fer enn ti som. Mo releve lapremidi, bann zanfan sort lekol. La, nou rezwenn zot, tapaz la koumanse. Savedir ena lanbians. Ena lanbians, ena lanbians. Mo pa santi pa. Kouma mo dir komansman, kelkefwa, kelkefwa, kelkefwa sa pik, sa pik. Kelkefwa li pike, me sa va, sa va. Trwa kar ditan. E plis, mo bizin dir ki mo form parti osi enn group, enn group sosial, enn group kamarad, bann ansien skout de Roche-Bois. Ah, dakor. Nou form enn ti group. Nou okip inpe travay sosial. E nou ena nou reynion tou le vandredi. E mo ena enn kamarad ki vinn sers mwa, ki vinn sers mwa, ki vinn kit mwa. Nou al nou reynion, nou fer bann proze, nou ena bann bel proze. La, pa pli tar ki lindi dernie, pou lafet Lasonpsion, nou finn partaz preske 500 trans gato a tou bann dimoun ki vinn legliz. E kontribision bann manm, kontribision bann manm, nou fer li, nou fer li, nou ena bann proze. E sa, kouma dir, gard mwa aktif, gard mwa, kouma dir, vivan. Kan ou ale, ou zwenn bann lezot kamarad, bann lezot kamarad la, si bann la bien kontan mwa, zot bien estim mwa, zot bien apresie mo kontribision, malgre mo pa tro kler. Kouma zot dir mwa, to lizie ki pa bon, me to latet, to latet ankor bon, ankor bizin to latet, to latet ankor for. Me sa fer mwa. Apre, li fer mwa rapel mo langazman skout. Depi laz 10 an, mo dan skout. Li fer mwa rapel mo langazman skout ki mo bizin servir lezot, servir mo prosin. Mem ou enn retrete, mem ou enn non-vwayan, ou lazourne pas. Wi, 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 wi. Tan bien ke mal, mo lazourne pas tan bien ke mal. Touzour mo ti televizion, touzour mo bann, mo ti foutbol, mo ti foutbol, mo ti spor, mo kontan spor, tou. Ti parantez, mo preske konpran tou spor. Enn sel spor, mo zame resi konpran. Malgre ki mo'nn viv preske 4 an dan Lenn, mo zame resi konpran kriket. Kriket. Zame resi konpran kriket. Mo'nn esey get kriket, zame resi konpran kriket. Malerezman, mo eskiz a nasion indienn. Me tou spor mo konpran. Preske tou spor mo konpran. Mo'nn resi konpran foutbol amerikin, ki ti inpe konplike, mo'nn resi konpran. Me tou spor mo konpran. E an parlan de foutbol, ou kapav dir nou ki ou ena ki lekip prefere? Ah wi, Manchester. Manchester. Mem li sot dernie, mem li kraze, mo lekip se Manchester. Savedir ou siport mem lekip kouma mwa, savedir? Wi, Manchester United, sa mo lekip sa, frer. Kan perdi, gagne, kontan. Sa pa fer nanye, nou pou gagne enn zour, nou. Enn zour nou pou gagne. Nou tro gagne, lezot gagne. Lezot gagne. Inn ariv ler pa rete ekoute sa. Non, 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 non. Bon, Me, non, madam, me dan football, wi, mo panse, non, me ou kone, parfwa lavi, li, wi, ena de o, ena de ba. Get, kan mo'nn perdi lavi, mo'nn perdi lavi, e, kouma dir, enn parti, mo'nn perdi enn parti mo lavi, be mo'nn regagn li atraver mo garson. Mo'nn regagn li atraver Nicolas, kan Nicolas inn amenn sa siper rezilta la. Kouma dir, mo retourn mwa dan Nicolas. La, kouma dir, mo'nn remet, mo'nn reinvesti mwa dan Nicolas. La, Nicolas, se pa mo lespwar, se, kouma dir, nou banker dan lakaz. Nou fierte dan lakaz. Fierte de la fami. Wi. Non, lot gran garson la. Lot gran garson la, si, korek. Sébastien, Sébastien korek, Sébastien korek. Li, si li fini fer so HSC, li marye, li travay, li ena enn bon travay, li korek. Li ena so koup, pardon. Li ena so koup, li ena trwa zanfan, li korek. Me Nicolas, kouma dir, kouma dir, inn rebous mwa, inn redir mwa, be, to bizin aster ankouraz Nicolas, travay, viv pou li aster. Wi. Se seki nou fer, nou viv pou li. Wi, wi. Bredvil, to ena enn ti kestion? Wi, letan ou vinn dan GRF, ki linpresion to ena lor la Global Rainbow Foundation? Ayo, mo etone, hein. Mo bien inpresione. Mo etone, mo inpresione, mo inpresione. Mo pa ti krwar ti ena enn setup koumsa. Wi, non, non. Mo pa ti krwar, kan mo'nn zwenn Zérom, Zérom, li rakont mwa so lavi, so parkour. Me Zérom, se enn dimoun ki donn mwa enn gran lespwar. Wi, kouraz. Enn gran kouraz, Zérom, enn gran kouraz, Zérom donn mwa, kan mo trouv Zérom, Zérom, li osi avek ki mwa, me li aktif, pli zenn ankor, li travay, li travay avek zot. Wi, wi, me mo bien, mo bien, enn lot ti kamarad ankor, mo bliye so nom la, kouma li apele la, Zérom? Ki abit Baie du Tombeau kot nou laba la. Kisannla ou pe dir, mo pa... Ti vinn ar nou dan Jim, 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 tonton Jim, tonton Jim. Jim, Jim si, Jim si, nou vinn la, nou get zot setup. Wi. Me extraordiner, se extraordiner. Mo pa ti krwar. Mo pa ti krwar si Moris nou ena bann dimoun parey. E mo dir mersi Bondie, gran mersi, nou ena bann dimoun parey kouma zot. E nou ti a kontan, nou ti a swete ki ena boukou kouma zot koumsa. Ena boukou kouma zot. Mersi pou travay, tou travay ki zot fer, bann andikape. Pou bann dimoun sitiasion andikap. Me se extraordiner, se extraordiner. E kouma ou trouv bann personn de la Global Rainbow Foundation ete anver ou? Bien, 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 gid nou, gid la mem la, sofer la. Sofer, mo'nn vini, sofer, lefwa la mo'nn vini, resepsionis inn bien resevwar mwa. Tou bien zanti. Nou'nn gagn sans al partaz enn repa ansam a lakantin, nou'nn bien resevwar mwa. Sete, mo'nn gagn sans al fer enn check-up medikal, dokter inn bien resevwar mwa, bann personel laba inn bien resevwar mwa. Extraordiner. Mo dir ou, mo etone, mo pa krwar, mo pa krwar ena enn setup koumsa. Wi. Sa, kan mo get enn setup koumsa, sa fer mwa mazinn mo bann, kan mo ti ankor valid, fer mwa mazinn mo bann, kouma mo dir, bann institision militer ki mo'nn frekante, ki swa dan Lenn, ki swa dan Lamerik, me li inpe parey, setup la inpe parey, hein. Inpe parey, ou ena medical inspection, ou ena tou zafer, ou ena tou inspeksion, ou ena ou salon, ou ena ou dining hall. Se extraordiner, extraordiner, extraordiner. E madam, ou osi, kan ti vinn premie fwa, ti vinn la GRF, kouma ti trouv la GRF, madam? Se parey, etone, pa ti atann, se pa ena sa kantite, mo bien anplasman la, se pa kantite dimoun la, li ede, sa, mo pa ti atann. Letan ti ena la, ti ena, ti invit nou la. Ti ena, ti donn pri la, la. Wi, wi, pou laniverser Gandhi. Wi, laniverser Gandhi. Wi, la, kantite dimoun li soutenir, nou etone, nou mem. Nou vinn lamezon, nou koze, nou pe dir sa kantite la. Nou emerveye noumem. Ah, dakor. Wi, misie Pauline, ou ti kapav koz nou inpe lor portab? Ayo, portab, mo dir ou la, ou kone ki'nn arive la, kan nou sorti la, mo portab ti lor sarz. Nou pe atann zot la, mo portab lor sarz. Kan sofer inn sonn mwa, dir mwa li'nn arive, nou sorti enn group, la, mo'nn kit portab, nou kit portab. Wi, mersi, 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 atraver Rainbow, mo'nn gagn portab kom kado. Kom an bray, non? Wi. Li pa bray, me li ena enn, kouma apel sa? Enn talkback. Enn aplikasion. Talkback, aplikasion talkback. Dousman, dousman, mo'nn konn manie li gras a mo profeser Jérôme avek Nicolas. Avek misie Jim, misie Avek Jim, wi. Dousman, dousman, nou, wi, mersi boukou, mersi boukou. Li bien, li bien. Malgre ki bann lapel mo gagne aster li bien tigit. Konpare kan mo ti aktif, mo ti bien servi li. Me savedir kan ou pe servi enn portab normal ek portab ki ou pe servi mintnan, bann fonksion li preske parey. Fonksion parey. Selman ena fonksion. Fonksion parey, selman ena talkback. Ena talkback. Ou bizin kone kot ou tape. Mo pa trouv bann tous la, mwa. Mo pa trouv okenn tous. Se atraver kot ou tape ki... Kot mo tape, mo kone kot mo bizin rantre, kot mo bizin sorti. Li dir aou komie mo bizin fer. Kot, ki nimero mo tape, kontigne, e konfirm mo nimero. Wi, tap de fwa. Call, koup call, et cetera. Se bien, se bien, se bien. Extra bien. Wi, ti ena enn ti zafer ou ti dir taler la, ou bann paran ti... Wi, mo, Chagossien. Wi, me ti kapav, eski ou ne dan Chagos, ou deza al vizit Chagos? Non, mo pa ne Chagos, mo pa ne Chagos. Mo paran inn vinn Moris an 1963. Wi. Ah, bann konkour sirkonstans ki mo pa pou elabor mwa lor la. Wi. Mo papa ek mo mama inn vinn, zis kelke tan apre, mo gran frer ne. Mwa, mo ne Moris, mo ne an 65, zot ti deza la. Wi. Me mo bizin dir ki zot, kan zot ti vini, zot ti bien, zot pas boukou mizer. Mo papa toultan rakont mwa, li ti res Cassis. Alor, li ti bizin marse depi Cassis, vinn ziska kot Dokter Ramgoolam ti reste lari Desforges la, pou li kapav, li ti travay anfle kamion, pou li kapav gagn kamion pou li al travay. E si par malsans, kan li vinn la, si kamion fini ale, se pa pou gagn so zourne. Sa pa gagn so zourne. Sa mo pa rapel, mo ti ankor tipti. Mwa, seki mo rapel, mo ti res Roche-Bois, dan enn semin apel Lari Kamaya, Roche-Bois. Mo rapel, mo ti ena 3 an par la. Sa, toultan rant dan mo latet. Kan mo koz sa, mo gagn frison. Enn samdi, mo papa ti travay lor kamion. Alor, mo papa travay 7 roupi par zour, 42 roupi par semenn. Enn samdi, pena nanye. Enn samdi, pena nanye pou nou manze. Alor, mo mama bizin atann mo papa vini, sot travay, pou amenn sa ti kas la, pou kapav aste enn pake pwason alepok, enn pake pwason 50 sou, pou nou kapav manze. E toultan mo dir, kan sa mo dir, enn zour mo pa ti kontan vinn koumsa. Mo pa ti kontan, mo fer tou pou mo vinn koumsa. Sa se enn bann zafer ki'nn fer mwa, motive. Motiv mwa, fer mwa gagn sa lanvi kontan al divan la, wi. Mo koz inpe Chagos, wi. Mo papa, mo mama sot Chagos. Mo'nn gagn lasans an 2012, mo ti ankor valid. An 2012, mo ti al gagn lasans form parti enn delegasion, enn bann gran dimoun. Mo ti ale kom reprezantan, kom fasilitater, kom anmemtan tradikter. Pou sa bann gran dimoun la, mo'nn al Chagos, mo'nn vizit Chagos, nou ti abit Diego Garcia, mo'nn al Peros Banhos kot mo papa, mo mama ne, mo'nn al Salomon. E peti a peti, e bien avan, mo'nn resi, mo'nn osi interes mwa ek lalit ki mo bann desandan Chagosien pe amene. E nou ankor pe amenn lalit la, nou ankor pe amenn lalit la, lalit la ankor for. E vwala inpe, e zame, zame mo pou renons mo orizinn, mo fier mo'nn Chagosien, mo extra fier mo'nn Chagosien. Get kouma kan taler la ou'nn dir ou papa pa ti ena larzan, li ena travay dir. Savedir ou'nn fer lame lipie pou ki ou pa ariv sa, ou zanfan pa ariv sa, ou bann ti zanfan pa pas koumsa. Ou'nn fer ou lame lipie, ou gagn bon. Wi, wi, se vre, se vre. Sa inn motiv mwa, sa inn motiv mwa. E mo osi fier ki, kan sa inn motiv mwa, mo'nn resi pas sa lanvi, mo dir sa, lanvi de reisir, lanvi fonse a mo de garson. Mo de garson, se de fonser, e pli partikilierman Nicolas. Nicolas. Nicolas, se enn fonser, li pa kontan perdi. Sot segonn vedir perdi pou li. Perdi pou li. Kan li ti fer SC, li ti gagn 11 inite, li plore enn zourne. Li dir mwa li mal travay. Mo dir, si to mal travay, to gagn 11 inite, be kan to bizin bien travay? Kan li gagn 5 an HSC, li replore ankor, li dir mwa, papi, mo mal travay. Mo bizin gagn plis. Mo dir, sa va, to gagn 5 an, sa va. Ki to pe al rode ankor plis ki sa? Lafet dernyerman la, li al fer so driving test. Premie fwa, li eswe. La, isi, li plore enn zourne ankor, mwa. Li pa kontan, li pa kontan. Pou li, sot segonn, se, vedir, se koumsi perdi. Perdi pou li. Perdi pou li. Perdi pou li. Li get football, so lekip perdi, li pa kontan. Li bizin arete get football. Li bizin, mo dir, li bizin arete get football, li bizin arete get football. Li bizin arete, li bizin arete. Wi, wi. Me dir mwa, ou ti dir mwa, ou dan enn asosiasion skout, non? Wi. Wi, me li sitie ousa? Roche Bois. Roche Bois. Mo latasman Roche Bois ankor la mem. Wi, wi. Kouma ti koze, mo ti koze, mo kapav dir mo lonbri, non, mo lonbri non, te Roche Bois. Mo latasman Roche Bois ankor la mem, parski se dan Roche Bois ki mo'nn viv. Wi. Baie du Tombeau, se vre, Baie du Tombeau, mo, aster mo viv Baie du Tombeau. Ou pou dir, dimoun Baie du Tombeau, mo pa konn preske bann dimoun Baie du Tombeau, bann dimoun preske pa konn mwa. Me Roche Bois, tou dimoun konn mwa. Bann dimoun mo zenerasion, tou dimoun konn mwa. E latasman a legliz, mo'nn servi legliz. Mo dir ou, depi laz 10 an, mo'nn servi legliz. Mem apre, nou kontigne, nou servi legliz pros, bien pros. E mo latasman, se a Roche Bois. A Roche Bois. Savedir asosiasion bann ansien skout la, li ankor aktif dan Roche Bois? Wi, nou aktif, nou aktif, nou aktif, nou ena nou ti klib. Se, nou apel li, se Roche Bois Old Boy Scout. Dakor. Aster nou fer enn ti parantez. Anfin, mo poz ou enn ti kestion, mo pa kone si ou pou kapav reponn. Ki ou panse lor lasitiasion polisier a Lil Moris pou le moman? Pou le moman. Wi, li pa pou le moman, li ti toultan koumsa, li ti toultan koumsa. Li dezolan, li sagrinan pou mwa, mo dir ou ki, kouma dan tou organizasion, dan tou sfer, ena de bon, ena de mwin bon, ena de pa bon. Li dezolan, li dezolan, me ki mo pou dir ou? Lavi est ainsi faite. Si ou get, kan, si ou pran enn pies larzan, enn kote ena fas, enn kote ena pil, enn kote ena fas. Wi. Nou pa kapav tou de kote ena fas, tou de kote ena pil. Me malerezman, me sa bann dimoun la, seki zot pa konpran, seki nou swer, nou swer ki nou bizin servi lepep. Nou servi lepep, e se gras a lepep ki nou gagn nou lapey. Mo pa tro dakor kan mo tann dir enn polisie inn inplike dan ladrog. La, fek la, mo tann dir enn polisie ki servi enn institision prostition. Me se inkrwayab. Me se inkrwayab. Se inkrwayab sa. Pou mwa, zame vinn dan mo latet, 33 an, mo'nn servi, mo'nn travay boukou dimoun. Se inkrwayab, se inkrwayab. Inpansab sa. Me malgre sa, malgre sa, ena bann bon dimoun. Ena bann bon dimoun, ena bann dimoun intelizan, siper intelizan, mo pa pou, si mo koumans nome, mo pa pou fini aster la mem. Ena bann dimoun, ena bann koleg ki siper intelizan, ki pe travay, a ki mo donn zot tou mo soutien, zot bon kouraz, kontign sa travay la. Ena boukou dimoun ki pe travay, ena bann dimoun ki pe riske zot lavi, lanwit, lizour, li pa fasil. Wi, wi, li pa fasil. Li pa fasil parfwa pou rant dan bann kartie, pou fer bann mision, li pa fasil. Mo mem parfwa, ou kapav pe dormi aswar, telefonn sone, demin matin to bizin al Agalega, demin matin to bizin al tel mision. Parfwa ou kone mision la, pa kone ki mision la ete. Nou dir ou, to al tel plas, to pa kone ki mision la, pa kone ki pe atann twa laba. Pa kone si ou pou retourne la. Pa kone si ou pou retourne, kouma ou pou retourne. Me se lavi, nou swer pou sa, me ki nou pou fer? Nou bizin fer avek. Wi, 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 me se kan ou rant dan lapolis, se, kouma ou dir, nou rantre pou servi lepep, non? Wi. Servi ou pei. Me wi. Wi, wi, se sa. Me madam, dir mwa, antan ke misie inn vinn aveg, eski li ti fasil pou ou? Ou ti trouv sa difisil o komansman? Wi, o komansman, li difisil, parski ou bizin, li pa trouve li, ou bizin fer preske tou pou li. Wi. Me mintnan, la, nou gid li, nou montre, bon, la, li kapav apiye, apiye, li al, se pa twalet, nou explik li. Komansman difisil, mintnan, inpe. Wi. Eski kan misie sorti, fer on dire misie anvi al Port Louis, eski ou amenn li? Non, mo pa al tousel. Al Réunion, mo pa al tousel. Dan loto laplipar. Mo pa al tousel. Kot mo ale, enn dimoun bizin, enn dimoun bizin. Nou al Port Louis, nou al Ou pa al dan bis, ou dir mwa? Non, mo pa al dan bis. Mo pa al dan bis. Me dan Port Louis, kouma ou trouve? Eski ou kapav marse lor bann trotwar la, swa ou bizin fer atansion? Non, mo fer atansion. Fer atansion, mo bolfam trap mwa. Ale. Gid li. Oh, dakor, dakor. Me ou pa servi ou kann blans, non? Bien rar. Bien rar, bien rar. Dakor, dakor. Kan li al Réunion, li servi. Wi. Me, anfin, Ou konn mwa. Mwa, mo kone osi. Ou konn mwa, mwa profeser, me mwa, mo dir ou bizin servi ou kalkil. Wi, mo kone, mo kone, mo esey adapte mwa. A la mezon, pe fer bann ti soz. Wi. Me touzour sa laper la, la. Wi. Sa laper la, la. Wi, wi, parski o komansman, li koumsa, me parski li pa fasil, pa fasil ou bouz dan nean. Wi. Pa fasil, pa fasil, hein, bouz dan nean. La, mo asiz dan nean, mo pa kone kouma asize la. Mo kone latab devan mwa, mo sorti, mo feeling latab devan mwa. Wi. Me li pa fasil. Dan nean, pa fasil, pa fasil. Me nou revinn lor lafors polisier. Kelke mwa de sela, ti ena enn sante ki ti sorti, sipozeman, pou viz bann polisie. Ou ki ou ti ena pou dir lor la? Wi, me ki pou fer? Se lavi, se lemond sa, se lemond. Ki pou fer? E, kouma dir sa koze franse la, le chien aboie, la caravane passe. Si ena sa sante la, seki vedir, kelkepar, lapolis pe fer bann travay ki sa zenn zot. Ki sa zenn zot. E se ki bon. Se bon, se bon sa. Mwa mem kan mo rant mo lakaz, kan mo rant mo lakaz, dimoun dir, "E poliko, poliko, poliko." Lontan. Krapo, krapo, krapo. Enn fwa mo sort travay, de ti fi, 10 an, dizon, maximum 12 an. E, krapo, krapo, mo touzour, mo dir, "E, mwa mem krapo la." "Hein, ou la?" Mo dir, "Wi, mwa krapo la." Mo dir, "Mwa mem krapo." Ki sa? Pi sa bann dimoun ki pe dir krapo la, demin zot frer, zot tonton, zot kouzin kapav vinn polisie, vinn krapo. Sa ki zot pa realize. Nou bizin ed lapolis. Lapolis, so travay, se ki nou la pou servi lepep, pou sekirite lepep, pou maintain law and order, pou maintain disiplinn, pou servi lepep, pou defann lepep. Me parfwa, li dekourazan. Dekourazan. Me parfwa, li osi ankourazan, hein, kan ou tann dimoun koz koumsa lor ou. Li ankourazan, hein, parski dimoun, li koumsa, dimoun, li pa pou koz, bien rar li pou koz enn bon koze lor ou, me mwa, koze ki li pa bon lor ou, li pou koze. Sa osi, hein. Wi, sa se lemond. Wi, sa prouve ki lapolis pe fer zot travay. Sa prouve ki nou fer nou travay, wi, wi, wi. Sa ki prouve ki nou bizin zot. Sa prouve, pa nou, mo nepli polisie. Sa prouve ki nou bizin zot. Sa prouve ki nou bizin zot. Oh, wi. Prithvi? E nou demann larezi pas enn paz piblisite. Zordi, mo retrouv mwa dan Flacq Cœur de Ville, Super U, e se lapremier fwa ki mo vinn fer shopping a Flacq Cœur de Ville, Super U, e mo trouve enn experyans extraordiner, enn plas kot bien disabled friendly, e kouma zot pe trouve, le kadi mem, li aksesib a bann personn ki lor fotey roulan, e mo pe fer mo shopping, e mo bizin dir ki bann personn ki travay isi a Flacq Cœur de Ville, Super U, zot tre zanti e zot ed, kan zot trouv nou dan difikilte, zot vini, zot la, zot ed nou. Dayer, kan mo'nn vini, ti ena deza enn gard sekirite ki'nn fer le neseser pou ki le transpor ki mo'nn vini, mo kapav desann fasilman e finn ed mwa kan mo'nn bizin ed e tou. E vwala enn tipe lexperyans azordi o Flacq Cœur de Ville Super U. Mo tre, tre inpresione par lakey de tou bann staff e osi bann diferan fasilite pou bann personn an sitiasion de andikap ki lor fotey roulan. E mo invit tou bann kamarad ki lor fotey roulan, ki zot ena pou fer bann shopping, pa ezite vinn Flacq Cœur de Ville a Super U. E seki mo aprann osi, se enn servis ki disponib dan plizier bann lezot ipermarse de Flacq, de Super U, ke se swa Grand Baie, bann lezot landrwa kot ena Super U. Se enn kadi ki aksesib pou bann personn ki lor fotey roulan, kot nou kapav deplase fasilman e nou mem nou pa bizin personn ki la pou, koumsi pou ed nou, swa nou bann paran e tou, nou mem indepandaman nou kapav fer nou shopping. Mo dir mersi Super U pou tou zot lakey e tou zot bann ed ki zot finn donn mwa azordi. Mersi. Nou pou al ekout enn etidiant kamerounez, Mademoiselle Rodez, enn non-voyante, ki ena pou rakont nou. Bonjour Rodez, est-ce que tu peux te présenter ? Oui, bonjour, bonjour à tous les auditeurs de ta charmante radio, bonjour à tous les internautes aussi. Alors, je suis Dandjou Robes, je suis de nationalité camerounaise. J'ai 35 ans et je suis une formation en éducation sociale à Bologne, en Italie. Et j'ai oublié de préciser que je suis non-voyante. D'accord. Tu fais quoi dans la vie, Rodez, à part les études ? Alors, avant d'arriver en Italie, j'étais formatrice, j'étais éducatrice spécialisée. Au Cameroun, je tenais une classe d'initiation braille au Cameroun, dans la ville de Dschang, où j'ai travaillé 2 ans là-bas. Et voilà, après, j'ai décidé de faire un master en relations internationales, ce qui m'a fait voyager et arriver en Italie en août 2019. Alors, je peux continuer ou bien j'attends ? Oui, tu peux continuer si tu veux. Alors, quand je suis arrivée en Italie, c'était pas très facile parce que ils n'ont pas reconnu mes documents d'invalidité, ma documentation d'invalidité, je voulais dire. Alors, il fallait que j'engage une procédure pour obtenir la carte d'invalidité avant d'entrer à l'université. Et voilà, ça n'a pas été facile parce que j'étais étrangère, c'était pas facile dans cette ville-là que, pour raison de commodité, je vais pas citer parce que je vais pas saboter le nom d'une ville italienne comme ça. Donc, déjà, c'est une ville très, très compliquée. Et voilà, j'ai fait une classe de préparation en entrée en master en relations internationales parce que je voulais défendre les droits des personnes handicapées. Et voilà, après un an de patience, de stress, c'était vraiment, vraiment, vraiment pas facile. J'ai décidé de changer de ville et d'aller à l'université de Bologne. Alors, j'ai dû mettre mon master en stand-by parce que j'ai découvert une formation en éducation sociale. Je me suis dit, bah ouais, c'est quelque chose de bien, ça me permettra d'être aux côtés des plus faibles, d'être aux côtés des démunis, des personnes handicapées, et puis ça m'a plu. Donc voilà, jusque-là, je suis cette formation-là qui va me prendre 3 ans. Ben, je suis assez patiente et voilà, j'espère que le Seigneur va me donner la force de pouvoir avancer. Ben, voilà. Oui, mais au Cameroun, quelles sont les facilités pour les personnes non-voyantes et malvoyantes ? Alors, au Cameroun, déjà au niveau national, c'est-à-dire au niveau public, c'est vraiment pas facile, il n'y a pas assez de facilités. Et moi, j'ai étudié par exemple dans une institution privée qui n'était pas subventionnée par l'État du Cameroun. Notre institution, qui est le Centre des jeunes aveugles du Cameroun, de Dschang, était une propriété d'un non-voyant qui s'appelle Monsieur Tezanou Paul, qui est comme un père pour moi, pour qui j'ai une très, très, très forte pensée, et était subventionné par des organisations internationales. Alors, peut-être maintenant, les choses évoluent, mais à la base, pas assez adapté pour avoir, par exemple, une femme blanche en tant que non-voyant, on est obligé d'obtenir des aides des personnes, enfin, des aides des ONG étrangères pour avoir des tablettes, des poinçons et des papiers braille. C'est pas vraiment facile, à plus forte raison, avoir des ordinateurs adaptés, c'est quelque chose d'encore un peu difficile au Cameroun. Donc, alors j'ai étudié avec le braille jusqu'à l'université, où j'ai pu avoir un ordinateur portable par le biais de mes parents, que j'embrasse très fort. Et voilà. Oui. Et c'est un peu ça la situation. Oui. Quelles sont les technologies que tu te sers Quelles sont les technologies que tu te sers à l'université, pour apprendre à l'université ? Alors, moi, j'utilise un ordinateur portable qui, alors, à l'intérieur duquel j'ai installé NVDA et JAWS. Voilà, ça me sert de lire. J'achète des livres sur format digital ou encore sur format PDF. Alors, j'utilise cette synthèse vocale-là qui s'appelle NVDA, ça me permet de lire. Et avec cette situation de coronavirus qui est malheureusement pas facile à gérer, nous avons dû suivre les cours online via la plateforme Teams, et voilà. Donc, du coup, c'est un peu comme ça qu'on fonctionne. Oui. Ouais. Oui, à l'université, les facilités pour les personnes non-voyantes, c'est accessible pour les personnes non-voyantes ? Ouais, bon, ici en Italie, ouais, ici en Italie, par exemple, on a un service pour les personnes handicapées. Ils sont là aussi pour nous faciliter, pour nous donner des facilités. Alors, s'il y a un livre que nous ne pouvons pas lire, on doit contacter le service des personnes handicapées qui va écrire à la maison éditrice, à la maison de production du livre, et qui va nous donner les versions accessibles, c'est-à-dire les versions en PDF ou sous format digital. Non, c'est ça. Sinon, comparé à chez nous, en Europe, en Italie où je vis, il y a tellement plus de facilités vraiment pour les personnes non-voyantes, non, vraiment. Oui. Voilà. Voilà. Un petit message d'encouragement à toutes les personnes en situation de handicap dans le monde. Alors, à toutes les personnes en situation du handicap, je vais dire, il faut être courageux, il faut être déterminé, il faut être optimiste. Il ne faut pas mettre la faute sur tout le monde parce que le handicap n'est pas toujours physique, le handicap peut être même psychologique et on doit être forte, solidaire et vraiment pour pouvoir avancer, je sais pas, il faut être vraiment courageux, il faut être courageux, il faut être travailleur, ne jamais, jamais, jamais baisser les bras, quel que soit le handicap que nous avons, ne jamais mettre la faute sur le monde entier, essayer d'utiliser les moyens qui nous restent pour pouvoir faire de très, très, très grandes choses. Par exemple, si peut-être on a coupé mes deux jambes ou bien mes deux mains, je suis sûre que si je travaille ma main qui reste, elle pourra faire beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. Donc, nous devons être optimistes, très, très optimistes parce que nous sommes parfois obligés de fournir 5, 4, 5, 6, 7 000 fois plus d'efforts que des personnes dites valides pour pouvoir nous en sortir. Malheureusement, c'est ça. Et pour s'en sortir, on doit vraiment être optimiste. C'est pas facile, on le sait, c'est pas facile, mais mes frères, mes sœurs, les personnes handicapées comme moi, soyons courageux, soyons déterminés et je suis sûre que le reste suivra. Ouais. Merci Rodez, je te souhaite bon courage dans ta vie professionnelle et dans tes études. Au revoir et à bientôt. Merci, merci à tous les Mauriciens, merci à tous les internautes, merci à toi Jérôme aussi. C'était un plaisir. Voilà, chers internautes, de retour sur le plateau de la Global Rainbow Foundation Web TV. Alor, Misie Pauline, enn ti kestion pou ou. Ki ou panse lor ledikasion a Lil Moris? Ledikasion Moris inn bien evolie, bien evolie. Mersi a tou bann gouvernan ki ti la avan, ki ti la, ki'nn vini apre, siksesif, inn fer ledikasion vinn kouma li'nn vini aster la. E, enn ti parantez, e si mo retourn dan lepase, pou mo gran frer al lekol, mo mama inn bizin al travay kot, dan lakaz dimoun, al lave, drese, pou gagn 25 roupi par mwa, pou kapav pey skolarite, sa lepok la, pou mo gran frer al lekol, pou mo gran frer al lekol. Erezman, erezman, apre, lekol inn vinn free. Kouma mo dir, lekol free, lekol free, ledikasion free, me lekol pa free. Kan ou get tou bann zafer ki ou bizin aste, kan ou get leson, kan ou get tousala, li vinn boukou, li vinn boukou, li vinn boukou, li vinn boukou. Ena boukou, ena boukou fami, ena boukou fami, malerezman, ki pa kapav, ki pa kapav, malgre tou zot bonn volonte, ki pa kapav rant dan lekou sa, rant dan soz la. E plis, nou ledikasion, se enn ledikasion ki baze lor enn lekous ver lelitis. Ki ou le ki ou pa le, lelitis. You need not to be the best. You need not to be the best. You need to be the best of the best. Best of the best. You need not to be the best. You need to be the best of the best among the best. Me parfwa, nou bizin get bann ki par deryer, bann ki enn tipe mwin meyer ki bann meyer. Enn lexanp. Mo ena de lexanp. Enn lexanp, fek de mwa, kan ena de semenn de sela, enn mama vinn lor radio, li pe preske plore. Se enn mama, enn nasionalite, enn Malgas, li marye ek enn Morisien, malerezman, zot separe, e so tifi, se enn etidiant loreat Port-Louis, tifi la inn fer 12em atraver, apre bann lorea. 12em. Tifi la inn gagn liniversite, trwa meyer liniversite Lafrans, ikonpri Sorbonne. Me li dir li pa'nn kapav swazir Sorbonne, parski Sorbonne tro ser, li inn swazir liniversite Poitiers. Malgre sa, sa inn kout li 500 000 roupi. Li fer, malgre zefor, malgre tou kalite zefor ki li'nn fer, li ena zis 230 000. Sa madam la pe plore lor radio pou li gagn 270 000 pou li avoy so zanfan al etidie a lexteryer. Me fom ankor dan Moris, nou pena okenn skim, nou pena okenn fason pou kapav ed sa madam la. La, li pa korek. Si nou pe dir nou ledikasion, etsetera, etsetera, la, li pa korek. Kelkepar, la, ena enn zafer ki pa korek. Sa enn. E mo sir, mo espere, mo sir ki ena bann lezot dimoun ki ed sa tifi la. Mo sir ki, dapre linformasion la, li ti bizin pran avion le 19. Mo sir ki disi vandredi, li pran so avion, li pou al Poitiers, e mo swet li bonn sans dan so ledikasion a Poitiers. Deziem lie. Kouma mo ti dir, mwa desandan Chagosien. Chagosien, depi bien lontan nou pe lager, depi nou vinn la, nou konn 72. Depi 72 nou pe lager, ena madam Charlesia lontan, lot inn vini, lot inn lager. Apre nou ena nou kamarad Olivier Bancoult, prezidan Olivier Bancoult, a ki mo salie e mo tir enn gran kout sapo, ki li pe kontign lager, epi lite pou nou, li fer boukou zafer, li fer boukou zafer. Mersi, mersi Olivier, mersi, kontigne fer boukou zafer, li fer boukou zafer, li donn bann zanfan leson. Me apre sa aret la mem. Sa aret la mem, ki nou kapav fer? Ki nou kapav fer? Par exanp, mo garson, li gagn 3, 5 an HSC. Me se tou ki li kapav fer, 5 an HSC. Me pena okenn skim kapav ed sa piti la, fer li al pli divan. Nou ena enn skim ki donn Rodrig de bours. Exelan. Bravo. Mo pena nanye pou dir kont Rodrig. Exelan. Okontrer, ziska ogmant sa skim pou Rodrig la. Fer li vinn kat. Parski mo kone bann zanfan Rodrig, zot lamour, zot devouman pou ledikasion, se enorm. E pou ariv enn zour kot ou pou trouve ki Rodrig pou egal Moris lor performans HSC. Li kapav mem depas Moris. Kapav. E arive Moris, Rodrig pou egal. Parski zot aprann bien. Zot aprann bien. Me kifer nou pa kapav ouver enn ti braket, donn enn ouswa enn de labours pou tou bann zanfan Chagosien? Nepli sa lepok Chagosien lontan, kot nou dir, Chagosien sa, Zilwa sa, Zilwa sa. Nepli sa. Sa lepok la inn fini. Nou bann zanfan pe aprann. Nou anvi nou bann zanfan arive. Ed nou, ed nou, ed nou, vous autres. Nou pa pe demann lor, nou pa pe demann bizou. Me ed nou, mo sir, mo sir ki bann dimoun ki pe ekout mwa, bann gouvernan ki pe ekout mwa, nou kapav fer kiksoz. E nou bizin fer kiksoz. Nou pa demann, mo pa demann enn plas dan liniversite deor. Enn ti plas dan liniversite Moris. Moris mem. Enn fondasion kouma fondasion Rainbow Global Foundation, avek le pe de mwayin ki ena, li pe ed mo garson. Kifer gouvernman pa kapav ed bann zanfan kouma mo garson? Sa lane la, nou'nn gagn kat zanfan Chagosien ki al liniversite. Me nou pa ti kapav ed sa kat zanfan la? Pa fer mwa krwar nou pena larzan. Pa fer mwa krwar nou pena larzan. 10 000 roupi. Mo pa le dir kot nou bann larzan ete. Mo pa vinn la pou koz politik. Lwin de mwa, mo pa vinn la, zame mo koz politik. Nou pe fer kiksoz. Me, me li pe, li pe. Me sa se enn zafer. Sa se enn zafer ki enorm, enorm, enorm. Wi, me Misie Pauline, ou pe koz ledikasion la, me ki ou panse lor ledikasion bann zanfan an sitiasion de andikap? Parski se enn vre problem a Moris pou bann zanfan. Zot bizin al dan bann lekol spesialize. Me, anfin, mo pa kone ki ou panse lor la. Wi, sa osi, se enn lot plas kot le bât bles. Nou donn boukou linportans ledikasion normal. Se vre, se bien. Me what about bann zanfan an sitiasion andikap? Konbien tan nou zis special need education, special need education, special education need? Konbien tan nou pou ale? Konbien tan nou pou pran pou konpran ki sa bann zanfan la, zot merit enn ledikasion, zot briyan, hein. Mo ena enn kamarad ki so garson, se enn zanfan ki paraplezik. Me pa vinn badinn ar li lor konpiter. Konpiter, wi. Pa vinn badinn ar li lor konpiter. Pa vinn badinn ar li. Me sa zanfan la, li briyan. Li briyan. Me sa bann zanfan koumsa ki nou bizin ed zot. Mo ankor rapel kan mo ti lekol, mwa, mo ti lekol La Confiance, bann ki konn lekol La Confiance inpe, kan ou marse dan semin Colonel Maingard, lao, ti ena sant Lois Lagesse. Mo ti emerveye lontan kan mo get bann dimoun ki an sitiasion andikap, bann la fer panie. Fer panie an rotin, fer panie an ozie. Me kan mo get sa, toultan mo ti kontan arete get sa bann dimoun la travay. E zot travay, zot koze, zot pe badine. Mo dir, bann dimoun normal. Pena mintnan? Mo pa kone, mwa, inpe lontan. Wi, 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 ankor. Mo krwar, mo espere ankor. Me sa bann dimoun la, zot ena bann talan. Be wi. Anou nouri bann talan, anou grandi bann talan. Sa pou kout konbien? Anou nouri bann talan la. Nou ena boukou, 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 boukou koumsa. Net, fode pa nou marzinaliz zot. Fode pa nou gagn nou met zot akote koumsi. Nou gagn linpresion ki nou sistem ledikasion, li enn ledikasion a doub vites. Swa to reisi, swa to pa. Swa to mor. Either you do or you die. Me nou pa kapav. Nou pa kapav. Nou pa kapav kontign koumsa. Nou pa kapav kontign koumsa. Wi, me ena bann talan, zot. Wi, wi. Me ki ou panse, anfin, lalwa la pe tarde pou vini, lalwa pou bann personn an sitiasion de andikap, depi, mo krwar, 2014, inn koz sa, me inn ariv 2022, me non, li pa pe arive, pa pe tann nanye. Sa lalwa la, li pa, pou mwa, personelman, li pa pou an viger tan ki nou pa gagn enn dimoun ki an sitiasion andikap ki al asiz dan parlman. Wi, sa ti bizin fer. Lerla nou lavwa pou tande. Lerla nou lavwa pou tande. Kifer nou ankor pe beat about the bush? Me les lang lalwa la. Wi, wi. E mo aprann ki misie Parsooramun inn fer enn zoli, zoli travay pou prezant sa, pou prepar sa lalwa. Me li pou zenn kwa sa? Nou pa zenn personn, nou an sitiasion andikap. Nou zis pe demann nou plas, nou rekonesans dan lasosiete. Lasosiete ki nou osi nou ti ladan, nou osi nou kontribie pou sa. Apre malad. Kelkepar, mwa osi mo ti bien. Apre mo malad. Kelkepar, ena mo kontribision pou sa. E an pasan, mo salie, mo remersie zefor ki gouvernman pe fer, pe donn bann dimoun an sitiasion andikap enn ti pansion. Wi, sa wi. Me pa ase, pa zis sa. Donn bann dimoun la enn rekonesans. Rekonet zot a zot nivo ki bizin, a zot prop valer, a valer ki bizin. Sa ki inportan. Wi, pwin de vi. E osi, Bon, me kestion travay pou bann personn an sitiasion de andikap, ki ou panse lor la? Eski kouma, anfin, ena enn lalwa deza an viger dan Moris, se ki bann konpagni bizin ena 3%, bizin pran 3% bann personn an sitiasion de andikap. Eski li vre? Non, se pa tou. Ki ou panse lor la? Eski li vre? Se pa tou konpagni ki fer li. Eski li vre? Mwa, mo pou reponn ou, donn mwa enn konpagni ki anplway 3% andikape. 3% personn an sitiasion andikap. Donn mwa enn konpagni. Nil. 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 Nou zis dir, dir, met lor papie. Pena aksion. Ena enn koze ki dir, li zoli ena lalwa. Moris nou sanpion lor la. Tou zafer nou ena lalwa. Me aplikasion lalwa, realizasion lalwa, kouma nou fer? Ditou. Tou nou ena boukou, boukou, boukou lalwa. Boukou la. La, derniereman la, nou fek tande la, bann dimoun ki pe fer tapaz dan loto, pap, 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 pou ena lalwa kont zot. Me eski bann dimoun la pou obeir lalwa la? Boukou lalwa nou ena. Me nou pa aplik li. Nou pa aplik. Aplikasion, aplikasion nil. Apre, nou for lor plengne. Sa pa bon, sa koumsa, sa koumsa, sa koumsa, sa koumsa. Enn lexanp, mo travay National Coast Guard, parski toutlong mo lavi, hein, toutlong mo karyer, mo travay National Coast Guard, enn zafer ki toultan frap mwa. Kan lindi gramatin, ou vinn travay, ou get sa bann laplaz, bann laplaz la. Ou etone. Ou demann ou mem si pa dimoun mem ki vinn sa laplaz la. Ou etone. Pourtan, kan ou, dimans gramatin, laplaz la prop. Ena dimoun ki netway sa. Ena dimoun dir ar ou koumsa, kan ou ale, ou dir li, be, madam, misie, rann servis, ramas salte, li dir, gouvernman pa pey dimoun pou balie? E, vous autres. Be, ou pa balie ou lakaz, ou ki fer pa sal ou lakaz toulezour? Sa pou gard prop. Non, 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 se enn mantalite, enn mindset. Enn mindset. E nou, nou bizin fer enn viraz 270 degre adrwat pou nou kapav sanz sa. Li pa korek ditou, sa bann mantalite parey, li pa korek. Gouvernman depans enn ta larzan, fer enn twalet o de gam, met lor laplaz. Apre enn semenn, ou vini, pena robine ladan. Zot inn kokin tou robine, zot inn kokin tou dous ki ena. Be, kot nou pe ale? Kot nou pe ale? Konbien tan nou pou ale koumsa? Nou osi, nou osi, imin, sitwayin, nou osi nou ena nou par. Mo kontan apel sa responsabilite sitwayenn. Nou ena nou par, nou ena nou par. Kelkepar, nou ena nou par. Gouvernman aste zoli bis, nou koup tou kousin ki ena. Wi, kanmem. Me kanmem. Me ki ou dir, bann dimoun asosiasion andikap ki fer sa? Non, bann dimoun asosiasion normal ki fer sa. Me si enn dimoun asosiasion normal fer sa, si enn dimoun asosiasion andikap pa fer sa, me kisannla ki asosiasion andikap la? Mwa ouswa twa? Anfin, ena enn bel ledikasion pou fer o nivo Moris. Nou ariv, bann andikape. Nou ariv 2022, me pa tou dimoun ki koumsa, me ena sertin ki koumsa. Bon, wi, nou pou al pran enn ti interview. Enn ti interview de Miss Kilti, enn kad de la GRF. Nou pou ekout li, nou pou ekout li, li pou rakont nou so zistwar, li pou rakont nou so lavi. Be, si larezi inn pare. Non? Non, larezi dir mwa. Bon, nou kontigne avek misie Pauline. Wi, kouma ou ti pe dir, me vwala lasitiasion, anfin, pa tou pep Moris ki koumsa, sertin dimoun bizin refer zot ledikasion, on dire, me vwala lasitiasion. E dir mwa, misie Pauline, ena, kouma dir, ki ou trouve ki manke pou bann personn an sitiasion de andikap dan Lil Moris? Ena lwazir pou bann personn an andikap? Eski zot kapav al sinema, libreri, tousala? Wi, tousala existe. Me akse. Eski akse fasil? Eski akse fasil? Eski enn dimoun an sitiasion andikap, li anvi al sinema? Eski akse fasil pou li? Eski fasil? Dan sofa roulan, eski akse fasil? Enn dimoun li anvi al enn biro, eski akse fasil pou li? Tousala ena, ou dir mwa, tousala ena. Eski enn dimoun an andikap, li anvi al laplaz? Eski akse fasil pou li al laplaz? Eski ena enn laranp pou li? Eski ena enn plas pou li? Tousala demann enn rethinking. Nou pa pe dir donn nou enn bel plas. Nou pa pe dir donn nou enn bel plas. Enn ti plas pou nou, bay. Enn ti plas nou korek. Nou pa bizin gran, gran plas. Enn ti plas. Nou pa la pou zenn personn, nou pa la pou agas personn. Nou zis demann plas ki nou bizin. konsider nou kom bann dimoun normal. Bann dimoun normal. Bann dimoun normal. Anfin, se enn gran edikasion a fer avek Non, li pa sitiasion, li pa edikasion sitwayenn, sa la. Sa se mo mesaz pe adres mwa o gouvernan. Bann dimoun ki la, bann gouvernan, bann kolektivite lokal, bann organizasion ki kapav fer kiksoz. Ki nou pe fer pou integre vremem bann dimoun andikap dan nou sosiete? Ki nou pe fer? E si ou permet mwa, mo pou dir enn zafer. Petet kelkepar sa pou zenn lezot, pou zenn plizier dimoun. Kan mo'nn aret travay, mo'nn fini. Fini. Tou kamarad ki nou ena, me fini. Pauline inn mor. Me mo ankor la mem. Mo ankor la mem. Enn sel kamarad, enn sel kamarad ki kouma mwa, selman li pa'nn ale an sitiasion andikap, li ankor fit, ki ankor gard kontak ar mwa. Leres tou mor, fini. Wi, wi. Larezi dir mwa ki, vwala, nou ena Miss Kilti o telefonn. Bonzour, Kilti. Bonzour, Miss Kilti. Bonzour. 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 Wi, bonzour. Ou bien? Bonzour. Wi. Wi, ou bien. Ale, Miss Kilti, rakont nou inpe ou parkour, ledikasion, tousala. Kot sa ou fer ou ledikasion? Setadir, mo'nn koumanse Stanley Rosell Government School, apre mo'nn fer Petit Alfred Government School, apre mo'nn fer mo letid segonder a Cosmopolitan College, Plaine des Papayes, epi mo'nn fer mo liniversite a Liniversite Mascareignes, Pamplemousses. Waw! Wi. Dir nou, Miss Kilti, me ou port enn andikap? Wi, mo ena cerebral palsy de naissance, mo ti enn bebe prematire, e mo'nn fer tou mo letid dan mainstream schooling. Wi, ou ti dan fotey roulant letan ou ti al lekol. Eski ou ti gagn problem aksesibilite dan bann lekol la? Non, lekol pou mwa, ti fer bann aranzman kot lekol ti ase aksesib pou mwa, e mem mo ti ena plizier bann led kouma latab aksesib, bann kamarad ti bien ed mwa, tou bann fasilite ki mo bizin antan ki enn personn an sitiasion andikap. E Miss Kilti, ou kouma ou konn la GRF? Mo'nn konn la GRF atraver Misie Parsram limem ki mo ti zwenn li an 2012 dan enn fonksion. Wi, la li'nn propoz ou vinn travay a la GRF. Kouma sa ti pase? Kouma sa ti pase? Anfet, kan mo ti zwenn li an 2012, mo ti fer mo liniversite, la li vinn zwenn mwa dan mo liniversite, e kan li zwenn mwa liniversite, la li propoz mwa enn sez motorize ki pou ed mwa deplase. Epi an 2016, kan li vinn a Petit Alfred, lor fonksion, pandan fonksion, li dir mwa ki landime mo bizin pran mo pos travay a la GRF. Wi. Ou ti kapav explik nou inpe ki ou fer la GRF? Mo responsab departman wheelchair recycling, setadir reparasion de fotey roulant. Mo organiz tou kote administratif, epi mo okip osi kote departman employability, se de bann personn an sitiasion andikap. Wi. Mintnan, Miss Kilti, dir nou kouma ou fer kot ou, ki manier ou fer kot ou? Eski ou Kouma ou lazourne pase, tousala? Non, non. Eski ou lakaz aksesib? Eski tou bann zafer aksesib kot ou? Ou enn personn ki dan fotey roulan? Gras avek mo bann paran, zot lide, zot inovasion, zot resi fer enn lamezon a premie etaz ki aksesib, setadir mo mont a premie etaz gras avek enn ranp, apre mo sez motorize. E mo ena enn lasam ki ena tou bann lekipman, tou bann zafer ki mo bizin dan enn sel lasam. Setadir televizion, internet, laptop, tou bann zafer. Mo ena osi bann ti gadget ki ed mwa dan mo lavi toulezour. Wi. Me pou bann kours, bann shopping, tousala, kouma ou fer? Setadir mo al avek mo frer dan mo accessible van. al dan bann plas kot li ase gran e li aksesib pou mo fer mo shopping. Par exanp, ki plas? Ena Lelo, ena Super U. Wi. Li bien aksesib pou ou. Ou kapav swazir ou bann prodwi mem. Mo kapav swazir, mo kapav bien seki li. E kan ou pa pe vinn travay a la GRF, kouma ou pas ou lazourne ou? Ki ou fer? Get lapib Bollywood, apre get seri, apre fer lalektir lor internet. Dakor. Miss Kitty, ou ena enn ti mesaz pou pase a tou bann personn an sitiasion de andikap? Zot pa bizin dekouraze dan lavi, parski si nou ena enn andikap, Bondie pou ouver nou semin, pou montre nou enn lot semin kot nou kapav avanse, e nou kapav trouv enn lavenir. Mersi, Miss Kitty, mersi, bonn sans, au revoir. Mersi. Au revoir. Vwala, nou gagn Miss Kitty o telefonn, se enn mamzel bien kourazez, ki bien okip li, li pa dekouraze, me vwala, se enn lexanp de kouraz pou tou bann personn an sitiasion de andikap. Zot bizin pa bes lebra. Se tou. Wi, revenons à misie Pauline. Wi, misie Pauline, ale, ou'nn tann Miss Kitty koze. Eski ousi ou ankouraz bann dimoun an sitiasion de andikap pou fer parey? Wi, biensir, biensir. Miss Kitty inn dir enn mo de lafin ki ena boukou, boukou, boukou signifikasion, boukou de sans. Li dir ki Bondie ena enn sime pou nou. Bondie ena enn sime pou nou. Malgre kouma nou ete, nou tou se bann zanfan Bondie, Bondie ena enn sime pou nou. E mwa, mo dir bann dimoun an sitiasion andikap, krwar dan zot mem, krwar dan zot kouraz, krwar dan zot lafors, ena enn lafors extraordiner. Ena enn lafors extraordiner. Si Bondie pe permet nou viv, pe permet nou existe lor later, se pou enn purpose, se pou enn rezon. E nou mision pankor termine. Nou mision pankor termine. Kontigne, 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 kontigne. E viv ere, sois heureux. Wi, mersi. Mersi. Prithvi, to ena enn kestion, Prithvi? E ou, madam, ou ki ou ti pou dir bann personn an sitiasion de andikap, ki ou ti pou dir bannla? Wi, mo ti pou dir persevere, nou pran, kouma dir sa, nou sel, nou, bon, explik sa. Persevere. Persevere, savedir zot bizin ena kouraz, zot bizin pa get zot andikap. Pa get zot andikap. Parfwa zot ena plis soz ki nou. Zot bizin servi zot andikap pou al de lavan. Wi. Ena dimoun pena lipie, pena lame, pe naze, pe fer tou. Kifer nou pa kapav fer kiksoz zot. Bon, chers internautes, nou preske pou ariv a lafin de nou lemision. Avan nou termine, nou ti pe demann Misie Pauline dir enn mo de lafin, si, enn ti mo de lafin pou bann internot. E dabor, mo remersie Rainbow Global Foundation pou zot linvitasion zordi ki permet mwa vinn lor plato la. Mersi. Vinn dir mo bann feeling. Mersi boukou. E lemision bien, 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 bien striktire, bien, bien, bien bon. E ankor enn fwa, mo lafin pou bann dimoun an sitiasion andikap, gard kouraz. Gard kouraz. Gard kouraz. Ena enn prezidan, gran prezidan, mo kontan toultan swiv so parol. Stay the cap. Zot pou kapav. Nou pou kapav, nou pou kapav, nou pou kapav, mazorite. E pou termine, mo kontan termine, parfwa, partou kot mo ale, mo kontan termine mo diskour ek de ti mo, de ti fraz ki mo kontan dir. Bondie avek nou, Bondie beni nou. E ou, madam, enn ti mo de lafin? Wi, mo dir, pran kouraz, persevere, zot pou arive. Parey kouma dimoun normal. Wi, mersi, madam. Mersi, madam. Mersi, misie. Mersi boukou. Mersi, chers internautes. Nou pou retrouv zot enn prosenn fwa. Voilà, au revoir, à bientôt. Port zot bien, reste an sekirite. Au revoir.